Ing tutuking programa mituringan yang PG. Kailangan ing antabe at gabe ring pengari karing kayanakan a manalbe. Hey Chup, Kapampangan Chup, abe ka keni na kekataya. Alang taknang saya keni Hey Chup. This program is brought to you by Peri Peri Charcoal Chicken and Sauce Bar. Ang pakiramdam, abakada ika, ila mga naopara sa tao. Ay, ay. Mga naopas, rasa tau, aya. Mayap a oras, kabalen at katambayers, nanu man ing kekong gagawan, tara, abayan yu ke pa kening kekatamung programang 1K Tube, anung nukarin alang tuknang ing saya, keni king GNN TV 44 Pampanga. Yes, happy Friday! Miyabe-abe tamu pa murin kilub ning 30 minutos uling pasayan da kayu kapamilatan da ring kekatamung kumbiradung bisita, iti si Jamie para kekayu ngan, kabalen. Welcome back pu keni keng K-Tube, keng number one, GNN Pampanga TV 44. E ku na palambatan pa, atin tamung kayabeng magpasaya at siyempre, mamie na namang handug a musika para keng bawat metung kekayu. Iya pu ay president o pangulu ning Underground, Angeles City Underground Records, at godfather ne ning rap keti king Pampanga. E ta na palambatan pa, palakpakan taya pu at pakiramdaman, Mister Henry Milan, also known as Metal Boy. Mayap a oras pu kekongan. The Metal Boy, ne? Talaga naman. Pero iya pin pu i Mister Henry Milan, ne? Pero kilala ya keng Metal Boy, uling ing kayang business, metung yang production or recording studio, at nandin dimdam taya itang gewa nang song, mipamagatang Abakada, ne? Mister Metal Boy, obat abakada ya ing gewa mung kanta ngeni or rap? Nanu ing keng kekang isip at keng kekang pusu, ot ini ing gewa mu? Kasi pu, atin ku pung anak, so, kaya kasing mamialung, kesa ketang imbes a mag-aral ya, lako ne pa ing pamialung kay, ay kayat keng pekisabyan ke a mag-rap. Kasi biasa ne pung mag-rap e. Wa pin, ayalben taya ketang opening number tamu, ne? Kaya na kana, mag-rap ya, Abakada, ne? Pilan ne banua ini, Metal Boy? 6 years old. Yang pangane mu? Apo. Yes, Mister Metal Boy. Kapilan ka meg-umpisang mag-rap? Kasi balu ta naman, e, masaguli, lalu na kapag mag-compose. Tapos, itang nung yaku mu, mabilis a kanta, mangabulul ku. Makananung practice ing gagawan mu? At kapilan ka meg-umpisa? Bali, meg-umpisa ing rap kening Pampanga, year 2000. Kasi dati, banda ku. So, anyang mikawa-kawani kami nyang 90s, kilakad ke ing rap kening Pampanga kasi ing Pampanga kanta, lalatyan de rin king Manila. Sabi da, magsasaka la kanu ring Kapampangan. So, nyang makanyan king telakad ing Pampanga rap kening Pampanga, kay nag-umpisa kami king cassette tape. Kay papa-convert ku lang CD, kaketang, kay in-expose ku la, pamie ku la, libre, bata makilala ngan. Kaketang kinalat a kinalat, kaya kami me-expose. Kaya mig-recruit na aku, me mag-recruit. Kagaling ne, Mister Metal Boy. Lawen mu naman ngeni from cassette tape, akakit mi keng gulut mu. Upgraded ne talaga ing kekang PC, kekang recording apparatus, ne? Buri nang sabian, malaut na ka talaga apuntalan na. Metal Boy, sinabi mu, ikang manalakad keti king Pampanga, deng rap, ah. Pilan mu reng miyembru na ning rapper keti sa Angeles o mabilug a Pampanga? E ku no pu abilang. Kasi dati pu, lima kami mu, anyang year 2000, kaya atin daratang, mag-audition la kanaku, pitu, kaya atin na naman daratang, anggang ketang miraras ya king Arayat, miraras ya king San Fernando. Siguru malagpas mga hundreds, patas. Wow, karakal da pala reng rappers sa Kapampangan, okay. Okay, mikawa-kawani pu. Wow. So, magsarili reng aliwa. Halimbawa, for example, i Sinyo, kanaku ya menibat ita. Kay, reng aliwang rapper a sinikat, kanaku la ring menibat, kinuanan nung Andrew E, kay reng aliwa, halos atyu no pu king Manila, pero atin pa mu rin pung respeto kanaku. Wow, masanting yan. Agyang menibat la kanaku. Wow. At uli na nita, DJ Nicky, Metal Boy, pakiramdaman taya ining metung pang gewa na, pinroduce nang Metal Boy, ne? Ing pamagat na, Wag Ka. Pakiramdaman taya pu at albe. Wag na. Wag kang magbalak ng di maganda, baka mamaya di mo kaya. Wag mo na subukan pang pumalag, baka ikaw ay madisgrasya. Ito'y matinding paalala para sa iyo, kaibigan ko. Kung may planong hindi maganda, ngayon pa lang ay sabihin mo, para malaman ng lahat at alam ko na rin ang iyong maitim na balak. Marumi ang iyong budhi, dapat hindi ka na kumalat. Ang dapat sa iyo, sunugin ang buhay, tirikan ng itim na kandila. Kalimutan mo ba, rebelde to boy, kahit kailan di mo masisira. Balak mong pahintuin, pare, wag mo nang subukan, dahil marami na rin ang pawis kong pinuunan. Larangan ay pinasukan, maliit man ang pintuan, sarili ay tinuruan hanggang aking matutunan na mangutang para lamang malahad ang kagustuhan. Ang rap ang naging sandalan tuwing nasusugatan. Ang rap aking tinutukan para sa aking pagkukulang, pero ang aking gawain ay minsan na tinulugan. Nung ako ay gumawa, tagaktak ang nawala ko na pawis at wala mang palakpak na madama. Patuloy lang sa pagtiyaga, sa halon di nagpadala. Nilakbayan ang musika, tanging pangarap ang dala. At ang aking naranasan ay tinuring ko na aral, na kahit sa paangasan ay may respeto kang asal. At kahit ilang beses pa akong hilahin pababa, patuloy lang gagawa na may pagpapakumbaba. Kung anong ating na plano, wag ka. Welcome back, YouTubers! Dimdam taya pu ing kaduang kanta nang Mister Metal Boy. Tutu talagang masanting la ring content na ning kantang gagawa na. At syempre, maragul ne pu contribution king rap music keti keng Pilipinas. Ali mu keti Pampanga, kung ali keng buung Pilipinas. Kaya naman, welcome back! Abe taya pa mu rin pu i Tito Benny at i Mister Henry Milan. Wa, Metal Boy, ining Wag Ka, nanu ing konseptu na naman nini o bat yang asulat mu at pinroduce mung song? Gewa mi ya pu yan kasi, halimbawa, magumpisa ka pang magpasikat, kaya lalatyan da ka ring makatas keka. Nung nanu ing babalak da, dapat wag na, e da na tutuloy kasi ing malati a tau, pwede yang sumikat, pwede yang dagul, pwede neng higitan, kanya dapat e la magplanung or e la sasabing makanita. Wa, e da la masyadu lalatyan deng Kapampangan, e. Lalu na deng rappers tamu. Dening nandin a sabi mu, i Sinyo bat ya keka, uling akakit ku na i Sinyo ngeni, sikat ne, ketang kaya, sikat ne. Top five ta? Detang flip top, Tito. Wow, flip top. Ika, ibat ya naman keka, keti ka Pampanga, ing kaluguran tamu i Metong. Ninu pang, I Mox One. I Mox One. Wa, Mox One. Ay, the first one. Yan. Halos sinikat no ngan ring sese ku, ring aliwa kinua nong Andrew E, meging lang Donggalo, ding aliwa king Blind Rhyme, ding aliwa Republican, ding aliwa king Flip Top. Ing kutang, ot aku namu ing matatagan, ot aku, ala ku kareta. Wa pin, wa pin, kasi yapin, yapin ing dapat mung pakibatan yan, ot atyu ka pa keti. Kasi, len yu pu ne. E ke pwedeng lakwan ing Pampanga. Kasi suntinuki ku karela, halimbawa, Donggalo, Manila la reta e. So, balamu likwan king Pampanga. Ing importante, apasikat ku la, atyu no, masanting no bili. Balamu makanyan. Kasanting na nita ne, Tito, legacy, apin ing legacy na itang dakal ya a-raise up a future rappers from Pampanga, pasikatan na na. Wow, very good, ne? Actually, i War, bat ya naman keka? O, i War, ika itang Warren. Wow. King, ano ita? Marupok. Wa, Marupok, sinikat ya naman keng TikTok, ne? So, bat ya naman keka ita? Ing kayabe mu pa ngeni, ing mahilig mu ring gagawa, i Ryan, ne? Ryan Manalang. I Ryan. Uling ya, rugu, matyaga ya, talagang, actually, pasalamat ku kaya, neng kai, i-text na ku, kukutang na nung ustu la rening lyrics sa Kapampangan a gagawa na. At uling apisabi tayu i Ryan Manalang, ing metung mung pinoproduce mu rin na rap, yapin ing Nung Agyu Kung Ibalik. Ne? Oo. At ngeni, pakiramdaman tayu, DJ Nicky, ining pangmetung Nung Agyu Kung Ibalik. Nung agyu ku mung ibalik, milabas a panaun, ikata pa anggang ngeni at ika pa ing kakaul. Ala tamung asisyan nung ining makatakda kekatang adua, yan ing maulaga. Maragul a pasalamat, meging parti na ka ning bie ku. Nung mesaya ka, uy, tamu ing e ku balu, at e ku akakit kilub ning kekang pusu. Kanyan likwan mu ku, mengulila kung ustu. Kutang ku keng sarili, nung ninu mikasala, megdalumdum ing panakit, e ku na akit ing sala. Nanu ing dapat gawan, e ta ka agyung kalingwan. Sagad ing pamagsisi nyang milyaring migulutan. Tamung maglakad, e da ka tatalan gamat. Ala kung agawa nung ali na mu magbiak, makisabe ku keng kuran at pilit pantunan ing dating pamiyabe, e ku balung megkulangan. Nung agyu kung ibalik ing e gana-gana, sana e na ku menasakit pa. Pangaku e na maulit ing gewa ku a nakasakit. Pangarap ku mibalik ing dating dami. Nung agyu ku mung ibalik ing tiwalang melasak, e sana masakit pa, mikawa ning merapat, miyakit ta sana ulit ing dalan keng pangati, minalis kayung bale. At e ku na asabi, at e ku na apakit ing dapat kung ipakit. Makatalpak ing gabun, ing lagyu mu yang dudukit. Balu kung malabug kasi ala na kung balita. Mabayat keni salu anggang e ku magsalita. Kanita ing lugud anggang keni sasapak. At kanita anggang ini ka pa mu rin ing pangarap ku keka kung bie anyang e ku ayibie. Ing lugud mung pantunan itang tapat ampon dalise. Mekalamat ing lugud, merem lang alang pana. Meputu ya ing sinulat na e ku masadya, retang pangakung binulus, dinalusad king palad. Ing mua mu ini kaku miras dulu misagad. Nung agyu kung ibalik ing e gana-gana, sana e na ku menasakit pa. Pangaku e na maulit ing gewa ku a nakasakit. Pangarap ku mibalik ing dating dami. Nung agyu kung ibalik gana-gana. Sana e na ku men nasakit pa. Huwag na ku yan a maulit. Ing gewa ku anak kasakit. Pangarap ku mibalik ing dating gamit. Nung agyu ku mung ibalik ing e gana-gana. Manibat kanita, pila na ring banua. Atin lugud ning babo, mikita mu pasibayu. E mu munang kutang, nanu na ing migbayu. Asabi mu kanaku, peburen mu ku linaut. Pilang bulan kung manaya, ing karame ku lungkut. Ngeni magbalik ka, maaliwalas na ku isip. Gana-ganang isipan, inisip ning kakung isip. Metung mu marapat gawan, dapat ta nang kalingwan. Retang ala-ala, agyu ku lang pakawalan. Ala na ku sabian, paburen mu kung mangaga. King kekang arapan kasi apagpalit da ka. Ngeni manyad kung tawad, iti ing kakung pake. Kaulan da kang matalik, bayu ku la ibili. Dening kekang gamat, megdalumdum ing mata. Masakit din ita kasi kaluguran da ka. Nung agyu kung ibalik ing e gana-gana. Sana e na ku men nasakit pa. Huwag na ku yan a maulit. Ing gewa ku anak kasakit. Pangarap ku mibalik ing dating gamit. Nung agyu kung ibalik ing e gana-gana. Sana e na ku men nasakit pa. Huwag na ku yan a maulit. Ing gewa ku anak kasakit. Kasakit a kasakit na nitang apanalben tamu at apakiramdaman tamung kanta kay Tubers at Kabalen. Balamu itang talagang ing hugut na, full of regrets. Sir Ryan, ikang megkanta kanini, nanung penibatan at inspirasyun na nitang kantang ita? Parang pung malalyari keng kekatamung bie pu, true to life pu rin pu ing malalyaring ita e. Kaya agawa ke pu ing kantang ita. Ryan, ninu nga be mung migkanta kening Nung Agyu Kung Ibalik? Anderson pu, Ads, Ads. Ads. Anderson, sir. Oo. O, sige. Siguro, dakal a mekaburi. Aburian na dening Nung Agyu Kung Ibalik, metung a Kapampangan na song, metung a Kapampangan na rap, ne? Meg-compute ku ne, talagang meg-mental computation ku nandin. Abanggit yu pu meg-start ing rap keti Pampanga, year 2000, 21 years na kang mag-rap. And ketang 21 years a ita, sigurado dakal na kang experiences na ups and downs. Nanung buri mung ibie message kareng future generations na kareng kayanakan especially, na bisang lungub keng rap industry, keng rap music? Ing asabi ku mu, ing pamag-rap, dapat e bibili. Kasi dati kasi, mag-recruit ku mu kareng, deng re-recruit ku a rapper, deng tambay. Kasi reng tambay, ala lang pera, palaboy. Imbes a manaku la or magkay la, atin no man talent, ote mu, ote ku la kayan. Kaya mu, gagitang mabibiasa la. Basta, ing sabi ku mu, dapat e la susuku. Dahil bisang mag-rap, bisang mabiasa, makiusu la mu keng panaun, pero ala naman keng pusu da. Pamag-rap kasi, atyu keng pusu. O, tareng aliwa, buri da makiusu la mu, uling akakit da keng ngeni, lalu na keng YouTube, keng Facebook, apo ta bisa la mung akit. Pero dapat talaga, nung bisa la talagang mabiasa mag-rap, ikabit de keng pusu ra at keng kaisipan. Tsaka dapat nung talagang atin lang hilig, pasaup la keka, puntalan da ka, at kanyad lang, balamu, kasopan, bang kanita lalu lang mabiasa kening buri dang apuntalan. DJ Nicky. Yes, Tito, speaking of mentorship, Sir Henry, makananu da kang akontak, malyari meng sabian kareng kekatamung talapanalbe? Akontak yu ku mu through Facebook, pwede yu kung i-message, or pwede mu rin kareng, keng Kasi, meuso kasi ing Facebook e. Minsan kasi, malagad na la mu rin mag-text ang phone call, keng phone. Pero, kung bisa mung mag-record, pwede mu rin keng phone. And dakal salamat, Sir Henry. O, atin kang buring i-shout out, Sir Henry? Shout out pala kang DJ Kiko Man, AC Underground, Pampanga's Finest, URP, Halo, ing gana-ganang production keni Pampanga. Keep it up. Pagpatuloy lang. O, at saka, sabian ta na mu rin na, retang e mu bukud rap, ne, nung bisa kayung mag-record song, Yes. Deng Kapampangan composers mu rin, malyari yang puntalan at pakisabian i Mister Metal Boy na mag-recording, ne. Actually, ing kekatamung kaluguran i Joseph Astor, ne, mekapag-record ne ken. I DJ Nicky, pota bisa yang mag-recording, pota bisa yang magkanta, mag-record song, malyari kang munta ken. Okay, Tito. Soon. Wa pin. Ala na kang buring i-greet, Metal Boy, dening amanuan mung Tuna Manila, medyo atin nang sasabian keng bie ra, siguro masanting banggitan mu la naman, e. Basta ing importante pu, minangat na la, mekasaup ku rin. Masaya. And, opo. And pasalamat ku rin pu kekayu keng pamag-invite with me. Okay. Bayu tamu mikakawani, pasalamatan mi la pu ding kasaup tamu keng programa. Apin ing Peri Peri Charcoal Chicken and Sauce Bar, located along MacArthur Highway, Santo Cristo, Angeles City. Aya Kabud Clothing, Chicken Claw, Chew and Brew, Bundat Kiosk, Margarita's Bake Shop, at Hello Melo Hair Salon. Hello Melo Hair Salon. Visit them at 207 Unit D, NE, Hiras Building, atyu pu second floor, Santo Rosario Street, San Jose, Angeles City. Makanta mu naman, special thanks keng MSM Color Drop Salon de Sembrano, Pig-Asi, Mangsukang Tatagayan Masusarap, CNV Photo and Video by Mister Charles Pineda, and syempre, ing Mamita Sweet Delights at ing Timeless Beginnings Events Management Services by yours truly, DJ Nicky. Dakal a dakal a salamat king kekayung pamanantabe, agkatan da kayung tumutuk balang Biyernes, alas 7 ning bengi, ban miyabe-yabe tamu king kwentuhan at kantaan keni king GNN TV 44, kayabe mu at kayantabe king nanumang panaun. Aku pu i Benny G. At aku pu i DJ Nicky, number one keni mu keng GNN Pampanga TV 44. Mikit-ikit tamu pa mu rin, same time, same channel. Balang Biyernes, God bless you all. Have a great weekend. Sa'kin ang dahilan, pero ito'y hindi sapat para ako'y iyong iwan. Pinipilit ko na lang sa'king pagkatao na ikubli na di talaga tayo tinadhanang magpalitan ng ngiti, hapdi sa bawat umaga't gabi. Ako ay nagsisisi, ngiti palit, pait, katumbas ay hikbi. Ano ba ang pagkukulang ko? Lahat naman ibinigay sa'yo, pati na nga ang buhay ko. Inalis mo ng kulay nito. Hindi pa ba sapat na dahil lang ako'y kontento? Ano ba talaga ang di namin pagkakapareho? Sa'kin ba talaga ay di ka masaya? Kaya't ganun na lang. madaling sumama sa kanya. Masakit para sa'kin ang lahat ng nangyari. Sa galit ng iniwan mo ako, halos lahat ng pangarap ko bigla na lang naglaho. Naging tapat naman ako, pero bakit ika'y nagbago? Masaya ka na ba ngayong sinugatan mo ang pusong walang laban dahil nagmamahal sa iyo? Iniwan mo ko sa dilim, ang lahat ng hirap gawin, kinukumutan naman kita, bakit nanlamig ka pa sa akin? Ganito na lamang ba magtatapos? Alam mong ikaw ang kayamanan ko, kung bakit hindi ako hikahos. Ngayon sabihin mo sa akin kung paano ako kakain. Sa sakit na dulot mo, wala nang gustong pumasok na pagkain. Paliwanag mo naman, alin ang di mo na gusto? Di na nga nagtitira para sa akin, inuubos ko nang lahat para sa iyo. Dahil ayoko magutom ang puso mo. Ngayon hindi na ba kita nabubusog, kaya iniwan mo ako nang walang lusog. Bukang bibig mo ay ayoko na, hindi ako mabubusog dyan. Sige, paalam na. Masakit para sa'kin ang lahat ng nangyari. Sa galit ng iniwan mo ako, halos lahat ng pangarap ko bigla na lang naglaho. Naging tapat naman ako, pero bakit ika'y nagbago? Kamusta ka na ba? Halos nung nawala ka, taos aking pagluha nung iniwan mo ako. Halos di na makakain nang maayos, makatulog pagkatapos ng ating hiwalayan na animo'y sumapit ang ating kamatayan. Masakit man para sa'kin ang mga nangyari, ngunit kailangan tanggapin dahil tayo'y nahawi ng mapaglarong tadhana. Kahit tayo'y wala na, sana naman ingatan mo ang iyong sarili, sapagkat nung ikaw ay nasa akin, alam mo lahat-lahat ginawa ko upang ikaw ay aking mabantayan, inalagaan kahit aking sarili mapabayaan. Basta makita kitang maayos, pero tinapos mo ang relasyon natin na sa'king luha'y nagpabuhos. Masakit para sa'kin ang lahat ng nangyari. Sa galit ng iniwan mo ako, halos lahat ng pangarap ko bigla na lang naglaho. Naging tapat naman ako, pero bakit ika'y nagbago? Alam mo ba, buhat nang ako'y iniwan mo, di ko na kaya pang harapin ang mundo. Ramdam mo ba? Dahil nasasaktan ako. Bakit ba iniwan mong nag-iisa? Tuluyan ka nang bumitaw sa mga sumpaan. Iyong binalewala, sobrang hapdi. Paano ang huwiin ang nagdaan at nakaraan? Kahirap nang matakasan ng tuwing matatamis na nagdaan. Basta ganito na lang ba, ganito na lang ba kadali ang lahat para sa'yo? Di ko na maisalba sa ganitong resulta, lulod na sa pagmamahal sa'yo. Ano bang meron siya na wala ako? Kaya nga't pinipilit kong liwanagan lahat ng mga baga-baga na bakit nga ba nagkaganito? Tama na, ayoko na, tapos na. Dahil sinayang ko lang ang lahat ng pagmamahal ko na inaalay ko na para lamang sa iyo. Masakit.